Ufikile uBrigadier Julius Mkhwanazi osuspendiwe eEMPD ebeke ngu-deputy chief. Hayi ke masithatheni ngoba lona ngu-part 1 wethu apho enza cover up i-testimony yakhe yonke up until just before i-lunch time. So ukufika kwakhe ke the first thing I noticed akana legal representative, akana legal support, but ukhona umuntu ongathi wamentionwa as i-support structure yakhe oye okhona khona pha kuMadlanga Commission. Hayi ke wasona ini, xa esona ini uyambona shame into obuyabhayizabhayiza wenza into angayiqhelanga. Hayi ke yaqala i-process yakhona, and then I think if ngendlela ngibona ngayo bavumelene ngoba bazamyeka nje aloqa dwanguze ngendlela kafuna ngayo, maybe until iyona ke i-lunch lena maybe khona bezazama into ba engage naye in terms of nokumquestiona ke, because for ngoku until so far in fact ebengeka questionwa at all. Hayi ke yenziwe yonke lonto, waqalisa ukuzazisa ke uba ungubani, watsho ke ndingumuntu oyithandayo imfundo, iyanirhawula into yoba ndizobona umuntu ozabe sitsho into yoba he holds i-masters yena and then i-future yakhe, and he looks young, i-future yakhe into yoba abe uzabe uyigqibe ngendlela kayigqibe ngayo ngoba utshele ngokwakhe i-future yakhe. Hayi ke yakhona ke nenye into eyangathi izama nje ukuyiclarifywa into yoba kuza referwa kuye as ucommissioner since beke kula rank yobu deputy. Phofu ke ningalibali into yoba izolo u-city manager uhambe phansi koba kuthiwe kwale appointment yakhe since mos yayinobugulukudu nobugunyathi i-regardwa as invalid, but ke bathe bazamhlonipha bambize phansi kwesikhundla eso sakhe as ucommissioner ke yena uBrigadier Julius Mkhwanazi. So because sengiqhele ukuthi Brigadier Julius Mkhwanazi and andifuna ukuthi Commissioner Mkhwanazi izaniphazamisa ngoba mos sinayo uCommissioner Mkhwanazi wethu wase KZN ongu Nhlanhla Mkhwanazi, so andifuni ukuphazama ke. So for ngoku, not out of it disrespect, ndizawuthi uBrigadier Julius Mkhwanazi. Hayi ke ize nayo uBrigadier Mkhwanazi athethe ndizama nje ukunixelela ii-parts akayeka wazithatha based on i-allegations zakhe. Hayi ke umcimbi wala memorandum of i-understanding uyayivuma, eyivuma nje uthathe wasixelela into yoba wakha ubudlelwane noKat ngo-2022 and kulapho ke wazana naye. Kwakuthi I think during the time kwakukhona i-threat inyana babezi experience beyi-EMPD, kwakuthi uKat protection services will come to their rescue. So for now that is one thing endingathi uyayivuma, but eyivuma nje uyambona into yoba kukhona apha efuna ukuyilahlela khona naku-chief Mapiyeye, especially xa sokungenwa kula mcimbi lowa owemoto owe-donations zemoto. Utsho ngowakhe umlomo into yoba yona yaba khona into engathi injalo, wafuna ukutsho ngongathi nayo uchief babevumelana ngayo, but ke ngoku ningalibali uchief yena utshilo into yoba kazani namcimbi we-donations zemoto. Phofu ikwanguye kwayena uBrigadier Julius Mkhwanazi otshoyo into yoba azange imoto zibe zifikile. Uyayiphika umcimbi we-Blue Light, phofu ke siyayazi into yoba nevidiyo zadlalwa into yoba imoto eziya zazinazo i-Blue Light. So uba ngubani wafaka i-Blue Light inoba sizawuchazelwa as i-proceedings ziqhubeka, but according to yena uyayiphika imcimbi wakuthi yena wafaka ama-Blue Light phansi koba ke nangoku ekuqaleni wayetshilo wathi he didn't put ama-Blue Light emotweni ezimotweni zikaKat. So khona nalapho ethetha khona ngongathi kwasekhona ingathi into eyadelayisa ezimoto, khona nalapho ingathi ezimoto uKat waseke bafuna ukubapha ezingathi semgangathweni ophezulu kwegqitha lo umgangatho. Uyayiva nje into yakhona le uba inobuwishiwishi nje obuthile obungavakali. Kukhona apho khona esithi even i-operational plan le yasubmithwa ngu-Chief Rivospisi, wayeyifojile uRivospisi, but ngendlela kathetha ngayo uyambona into yoba ufuna uba ela qembu elo Chief Mapiyeye oRivospisi officer Tipha kube ngathi ngabo abanye abantu abarongo. Ithatshiwe ke nolo mcimbi wakhe
ukuba wa appointwa njani, appointwa ngubani. So according to yena appointment yakhe uyichilo. And then ke ngoku talking about appointment, phansi kwala mcimbi kwakuthethwa nange-competence. Khona aphethe khona wayiqalisa iprocess yakhe yokuqala eye-appointment, kwamele uba kuyizayo kuma-second interviews. So asiyazi noba yilo part ye-competence, but according to yena ingathi uthi competence uyenzile. Uba uyenze phi, uye wamenshina nje indawo engathi ngoyi-Sandton side somewhere apho. So asiyazi noba izawuvela na xa seyifunwa izafumaneka na. So watsho nje loo nto yakhe engacaci malunga ne-appointment yakhe. Nakula mcimbi woba kwakuthiwe mos unxiba ibhanana because akazange aconferwe, engazange abekwe esikhundleni ngokwesiko, meaning yibhosi engathi iphezudlwana, which is uChief Mapiyeye. Uzame nje ukuyitsho uba no kwakuzi-office politics, yena kodwa ngendlela akathetha ngayo wamnxibisa uChief Mapiyeye nini ngoJanuwari. Kukuthi uChief uthi yena wadibana noBrigadier Julius Mkhwanazi kwangoDisemba sekezingcibisile. Uzame ke ukujustifya le bhanana kwakuthiwe uyayinxiba ngongathi hayi, in as much as bokuhlekiswa ngaloo nto leyo, bona babeke bayi-raise i-consent ingathi irongo nje kwapha ekhabo yona. So yena uzama uku-opposa le ndlela abanye abayinxiba ngayo, ezama ukubakorekisha, ukubabonisa indlela okumele banxibe ngayo. Yiphi kanene nje enye iphathi na eseyithatshiwe, but nje baseza ngaye kakuhle yena. Unento enxanwayo ke shem, uyawasela amanzi khona lapha ecele khona nokukha wacela ibreak uba makakaye endlini yangasese, wayiphiwa. Hey, ndinomona ngale masters yakhe akaye wathatha wadlala ngayo because ibizambeka endaweni. Enye iphathi ethatshiwe, la mcimbi wala 200,000 increase akazicelela yona xa eofarwa, uthatshiwe nayo. Kwakhona ke apho bempressa khona into yoba okay, because according to yena it was because ibimbeka ethe disadvantaged le salary waye-ofarishwa, hence wafuna ethe uchatha. So kwathiwa okay sharp ke, since ke ngoku kunalo chatha izaba khona mos i-evidence ebonisa into yoba ubusuka kumalini, uzaphiwa malini, lothi wena ububona into bingathi iza kubeka ethe disadvantage. Kwangathi indawo khona uyayibalekela nje, but u-evidence leader umhlalele nje apho uba sizawufuna ukuyazi into yoba njoba usithi ibikubeka ethe disadvantage, how much were you earning for you to have actually requested leyo increase ye-200,000. Zizo nje izinto ezibaliwe. Kwazongena kulo mcimbi wakhe ke ngoku nantoni naba abase-IPD kweza cases zakhe. Uyambona into yoba ufuna ukuzikhanyela kancinci zona i-cases zakhe, but kaloku ningalibali into yoba sine-witness le eyavela isitsho isithi mna I was part and parcel of them. So uzibalile ke ezo case akathi xa kefike e-IPD wafike wazibalelwa zona. Ezike phofu ezifaka into amanye kunyezi la apho kwakubulewe khona umuntu waze wathatha wayofakwa edamini la outside iNigeria. In case istory sakhona usazi, ndicela ubuyele nje back kwinto zami khona pho sike sabaliswa khona yenye ye-witness ebezikhona apha kuMadlanga Commission ezithe ndandiyi-part and parcel yakhona. Akathethi istory se-hearsay sikandiva, uthetha into yoba sasilapho kwaze kwafonela uBrigadier sekubulewe umntu into yoba waye xa kefika wafika uBrigadier Julius Mkhwanazi waze wasi-instructor into yoba masithathe umzimba siyowulahla edamini. Yayivelile mos into enjalo kuMadlanga Commission. So uyazama ke ukuzidinaya, but abangenanga deep kwezinto because bebesamphe nje ixesha lakhe eloba makaloqe ngendlela akafuna ukuloqa ngayo. So usazibalile nje zozo caseana, if niyazikhumbula zaziyi-7 i-case, i-criminal cases awaye kuthiwe, in fact i-cases mangathi criminal i-cases akwakuthiwe kwayena ulinkwa kuzo yena uBrigadier Julius Mkhwanazi nethimba eli lakhe ke. But nje ndizawubuya ke ngoku no-part 2 inoba kuzabe sokushushwana noko sekevakala into yoba into yakhe ibisithini. But as for i-blue light uthi nje yena akazange afake i-blue lights. So umcimbi ume apho. As for now ngo-part 1 wethu, let's meet ku-part 2 wethu kaBrigadier Julius Mkhwanazi. You see, corrupt, what they mentioned many things. Blue lights, there was a heading that I was given to blue light players. But in short, commissioners, I didn't install blue light. I didn't brand the cars. The cars, I didn't see them physically. They didn't come to the city of Ekurhuleni. Even Mr. Christian didn't see those vehicles, you see. It was social media, and there was
a document with it's a type document, but with a writing hand in terms of registration. And the article say Vusi Matlala's wife, Vusi what. By that time, I didn't know Vusi Matlala's wife and everything, see. But now I could have an understanding now. Then I stayed, but before, I'm jumping, but before I started to resume, I was called by IPD. It's the day after, you see. The day after what? I came back to work, yes. We want to see you. Who are you? No, I'm from IPD. We must see you. Come to Johannesburg. Well, the first time I went to Johannesburg, in their offices, you see, it's about this blue light thing that you gave permission, you see. Then I said, no, it's fine. I informed my boss that I'm not working, I'm going to IPD. They directed me, I drove with my private car, I parked and I went in. When I went in, it was 7 of them, you see. Sitting, it was Mr. Ku, 2 advocates, senior investigators. Out of that, there were 2 females and 5 males sitting like, you see. I said, oh. He said to me, I must talk to this thing of blue light, but now, said, yes, yes, the allegations. First allegation, it was this one of blue lights. Second allegation, it was a dump kill body. Third allegation, it was me giving members instruction to work outside the city of Ekurhuleni. There was a 4th one. I said, no, it's fine. I can respond to those allegations. But this one of a dump boat, I didn't know it, you see. But these ones I know. Since I worked from 2005, we've been working outside the city of Ekurhuleni. I've got documentation to prove that. Since I started as a new 2005 specialized units, since specialized units were formed, we've been working outside till now. Even now, they're still working outside, but it's fine, you see. Then I said, no, but I don't need, I will write those things. I wrote and responded to all these allegations. I think I wrote 3 or 4 but on this one, they said, are you aware that there are allegations that we instructed people to dump? I said, which body, my daughter? And what Brakpan are you talking about? They said, last year, there was an operation, you were not there, but you came in and gave you. I said, no, man, what operation is that? When they mentioned Yako, I said, yes, I remember, but it's a long time, man. I've not been working with Yako for a long time. I said, yeah, we are aware that we have been not been working with him. They were informed, by say, when they called me. I said, it's fine, let me talk to that then. You see, he gave me, because I was lost, you see, he said it was in Brakpan plots. I said, yes, I remember that thing. You see, I got a call in early hours of the morning, around past 2 to 3, that from Yako. In fact, when he calls, I saw that I had 15 or 8 missed calls from him. Saying, Nduna, we've got a success, come and join us.